Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bidang drainase Dinas Pekerjaan Umum wan Perumahan Rakyat Banjarmasin diminta lebih optimal dalam penataan drainase wan normalisasi sungai dikarenakan kondisi hujan lebat wan banyu pasang dikhawatirkan nantinya akan menyebabkan genangan banyu wan banjir. Bidang drainase Dinas Pekerjaan Umum wan Perumahan Rakyat Banjarmasin diminta lebih optimal dalam penataan drainase wan normalisasi sungai dikarenakan kondisi hujan lebat wan banyu pasang dikhawatirkan akan menyebabkan genangan banyu wan banjir. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Khilyah Aulia wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 2 Februari 2023 memadahkan, permasalahan banjir maupun genangan muncul karena banyaknya drainase ataupun aliran banyu nang pampan akibat ratik serta tertutup bangunan. Sehingga bidang drainase diminta lebih optimal lagi bekerja di tahun 2023 ini untuk mengantisipasi genangan banyu wan banjir nang sering terjadi di Kota Seribu Sungai ini. Harapan kita bahwa PUPR bidang drainase ini lebih optimal lagi bekerjanya di tahun 2023 dalam hal pengantisipasian masalah banjir ini dengan mengoptimalkan drainasenya. Kemudian juga yang sekarang jadi permasalahan adalah menurut kami banyaknya bangunan-bangunan atau gedung itu yang di atas sungai. Yang di atas sungai, apa namanya, seharusnya kan ada celah antara bangunan A dengan bangunan B, tapi itu biasanya tertutup sehingga tidak ada alur sungainya, tidak ada alur jalan atau aliran, sehingga mepet jadinya. Nah, itulah yang sering mengakibatkan banjir. Nah, harapan kita di sini pemerintah kota melalui PUPR bidang drainase tadi bisa berperan aktif juga dalam hal ini dan mensosialisasikan juga ke masyarakat agar memperhatikan aliran sungai ini. Politisi PKB ini pun menyatakan, Banjarmasin sudah memiliki perwali nang melarang bangunan berdiri di atas aliran sungai, maka peran aktif bidang drainase di PUPR Banjarmasin nang harus turut pula menegakkan aturan tersebut dengan aktif turun ke jalan, memantau keadaan drainase nang mungkin tertimbun bangunan supaya bisa dibersihkan agar aliran banyu menjadi lancar. Nah, sekarang kan sudah ada perwal juga bahwa tidak boleh sungai yang merupakan aliran sungai itu dibangun gedung. Nah, itu harus dirobohkan. Nah, itu sudah sebagian yang telah dilakukan oleh Pemko, tapi saya lihat itu masih banyak lagi di Kota Banjarmasin ini. Nah, harapan kami ini lebih dioptimalkan lagi, artinya sosialisasi ke masyarakat itu lebih digalakkan dan memang kesadaran masyarakat sendiri dalam hal ini. Tetapi harus juga dengan apa, keaktifan dari pemerintah kota bidang PUPR ini.